Oke, for Jeno, Yeah. alasan apa yang membuat kamu menunjukkan appsmu waktu konser kemarin? Oh iya, jadi katanya kan waktu itu pernah katanya dia tuh nggak akan pernah mau nunjukin konten dia. Tapi kok kemarin di konser kemarin dia buka perutnya kenapa? Trust me, I'll give it Hey, Jeno, gue. on the jukebox and then we start to dance. Singing like, girl, you know Jeno. your love was handmade for somebody.